mbili za anthu olungama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ulimikizika mu Allah subhanahu wa ta'ala tabweranso kuzakambirana nkhani yokhuzana ndi mbiri za anthu olungama, anthu amene ndithu adagwira ntchito yopambana mu dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndiye tinali tikukambirana nkhani yokhuzana ndi mmodzi mwa omwe ndithu ndi olemekezeka pamaso pa Allah tabaraka wa ta'ala, komanso mmodzi amene ndi chizukulu cha mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, mmodzi mwa zizukulu za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, mwana wa Imamu al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhum. Allah subhanahu wa ta'ala asangalale nawo wonse amene ndi Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu. Nditi mafotokoza kuti cholinga chimene timakhala tikukambirana nkhani zokhuzana ndi maulama kapena kuti maimamu akulu amene awawa ndi kusatira aya imene Allah tabaraka wa taala wayankhula mu suratul An'am kunena kuti bismillahir rahmanir rahim ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Anthu amenewo ndi amene Allah tabaraka wa taala adawaongola. Sinza kuti no waona zochitika zawo physically zimachita kuoneseratu kuti anthu awamamuopa Allah tabaraka wa taala. Ndiye kutengera muzitchito zabwino zimene iwo adagwira, kutengera muziphunziso zimene iwo anali kuphunzitsa zomuopa Allah tabaraka wa taala, basi taziwatsatirani anthu amenewo. Tawapangeni kukhala ma role models, tawapangeni kukhala zisanzo zabwino mu moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye timakhala tikufunsa kunena kuti kodi anthu amene wa halhum basharun mithluna, anthu amene awa ndi anthu ngati ife tomwe? Wa hal nastati'u an naf'ala kama falu, kodi nanga ndizotheka kuti ifeso tikhoza kugwira ntchito ngati mmene achina Imam Zainul Abidin amagwirira ntchito zabwino? Au anna al-amra mustahilun, kapena ndizosatheka? Ndiye tikuona Imam Tawus ibn Kaysan radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Tawus ibn Kaysan radhiyallahu ta'ala anhu kana min a'immati tabi'ina, anali mmozi mwa maimamu anthu amene anakumana ndi maswahaba, mmozi mwa akulu anthu amene anakumana ndi maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Imam Tawus ibn Kaysan kana yaqumu al-layla, iye ankaima usiku kumpembeza Allah tabaraka wa ta'ala, hatta yat'aba, mpaka mafika ponena kuti Imam Tawus watopa. Fayadhribu fakhdhahu biyadihi, ndi amayamba kumenya nchafula zake ndi manja yake kumazimenya yekha. Wayaqulu laha, ukuwakuziuza nchafula zake izo mendo yake iyo kunena kuti isbiri watahammali, mupirire mendo yanga mupirire. Ayadhunnu ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ay yasta'thiru bihi min dunina, kodi akuganiza maswahaba antumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuti ndi amene angakhale akumpanga mtumiki sallallahu alayhi wasallama kukhala wosangalala kuti umma wanga wagwira ntchito zabwino kupatula ifeyo, kuti ndi okha basi amene angamsangalase mtumiki ku ntchito zabwino, ndi okha ifeyo tili mgulu? Ndi zimene akuganiza maswahaba antumiki sallallahu alayhi wasallama zimene zozo, imeneyo ndi challenge. Wallahi apa akulumbira Tawus ibn Kaysan, kulumbira kunena kuti lanuzahimannahum alayhi, siku la kiyama likafika wallahi tikakhala naye shoulder to shoulder. Mmene azikayimira maswahaba kuima ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndi mmene so ifeyo tizikayima kuima ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kumene kundiye kuwasata maswahaba, ntchito zimene maswahaba amagwira. apatikuona Tawus ibn Kaysan, imamu wa matabi amene wa imanji, akunena kuti ineso ndi asata amene phazi to phazi ndizi wasata.
chili chonse chimene amapanga ineso ndizipanga chimene chocho mpaka tsiku la kiyama tikaime naye shoulder to shoulder mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akufuna kupanga mpikisano ndi ndani pamenepo? Akufuna kupanga mpikisano ndi Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akufuna kupanga mpikisano ndi Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, akufuna kukakala shoulder to shoulder ndi Hazrat Uthman, Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, maswahaba akulu akufuna kukaima nao shoulder to shoulder siku la kiyama. Koma zimene zisingateke ngati ifeyo tikumayankhula ndi kumagona, zikufunika kuti tisinthe ndiye tiyambe kupanga zimene maulama maimamu akulu amenewa anali nkupanga. Timpembeza Allahu tabaraka wa taala ngati mmene iwonso anali kumpembezera Mulungu subhanahu wa taala. Ndiye ifeyo nthawi zonse tikamakamba wa nahnu indama natakallam an siyari haula'i salihina, ifeyo nthawi zonse tikamakamba nkhani yokhuzana ndi history kapena sira za anthu maimamu abwino amene wa maimamu omupa Allahu tabaraka wa taala amene wa achina Imam Zainul Abidin, wanandhuru fi amalihim, nthawi zonse timakhala tikufukula malingana mmene ibada zawo zidaliri, linaqtadiya bihim, cholinga cholinga kuti tizita kuwasata. Wallahi ukamva kunena kuti Imam Zainul Abidin swala zake ankatere ndikumamsatira, Imam Zainul Abidin masunna wake amkatere ndikumamsatira, Imam Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu saumu zake ankatere ndikumamsatira, kumasala kuja masunna kusatira sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chimene chinde cholinga chimene timakhala tikubweresera nkhani zimenezi. Wal amru kama qila, ndezi ngati mmene zinanenedwera kunena kuti fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Tino muzizifananiza, muziyesesa kusatira maulama akulu, muziyesesa kusatira anthu amene ndiopa Allahu tabaraka wa taala. Hivi ningakale simungafike level zimene maulama o maimamu adafika, koma inna tashabbuha bil kirami falahun, kokako kusatira kumene mwayesesa kusatirako ndikupambana tsiku la kiyama kumeneko. Ndiye ife siku la kiyama tikufuna kuti tikapambane. Siku la kiyama tikufuna kunena kuti no Allahu subhanahu wa ta'ala akatimvere chisoni. Fanahanu wallahi alladhi la ilaha illa huwa nuridu hadha alfalah. Tikufuna kupambana kumeneku, tikufuna janna, tikufuna zimene Allahu tabaraka wa taala wazisunga mitendere yake yopambana, kuwasungira akapolo wake amene ndi olungama, kuwasungira akapolo wake amene ndi olungama omuopa Allahu tabaraka wa taala. Zimene tikufuna kuti siku la kiyama likafika tikapeze zimenezo. Tizipeza bwanji? Tizikumbusana nkhani za anthu amene ndi olungama, ndiye tizisatira zimene yo analikuchita. Indama natakallam an hadhihi shakhsiyat, tikamayankhula so za anthu amene ndi omuopa Allahu tabaraka wa taala, maimamu abwino, nanzuru fi ahwalina, timakhala tikuziyang'ana nyengo zimene tikudusana nazo lero lino ifeyo ngati anthu okhulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Masababu alladhi min ajrihi kanat manzilata hadhihi al-umma baina al-umami aliyatan jiddan. Timakhala tikuyang'ana ifeyo nyengo zimene tikudusana nazo ndikumazifusa kunena kuti masababu alladhi min ajrihi kanat manzilata hadhihi al-ummati baina al-umami aliyatan jidda. Kuti ndichifukwa chiyani nthawi imene yapita iyo, zaka zimene zadusa za maimamuwo, umma umene wa Islamu unali umma olemekezeka kopya, umma opedwa alisaka uona unali umma opedwa, osati chifukwa china kuti unali umma omopyeza anthu, umma umene umapanga chifwamba, kunali bezimenezo, koma kungu wayang'ana makhalidwe a Islamu mmene amakhalira, basi wina alisa mauopa umma wa Islamu, wina alisa mawalemekeza Islamu. Anthu ambiri amajoyina kulowa Islamu, anthu ambiri ankajoyina kulowa Islamu. Wama sababu alana, nanga ndichifukwa chiyani panopa fi zamanina mutawi yetu ino, nahnu ma narahu min adh-dhu'fi wal-hawni wadh-dhulli. Chifukwa chiyani lero lino tukuona kuti ifeyo ndiye ndi ofoka paziko la pasilos, ndife ofoka, onyozedwa, amene sitilabadiridwa ndi ifeyo Islamu. Chimene chapangisa zimene zozo ndi chiyani?
chisilamu chathu chili ngati chisilamu cha achina Zainul Abidin, chili ngati chisilamu cha Taus ibn Kaisan, chikukhala ngati chisilamu chimene chinali cha maswahaba, ndi chomwechi cha chisilamu chimene anachisiya matabi'un, kapena tasintha njira tangotenga zina la chisilamu koma makhalidwe a chisilamu tilibe. Lero lino upite ku mizikiti kwamva chisoni kopya, peza kuti mzikiti uli empty, mzikiti uli empty, koma mdelamo aliyesa kuzichula kuti ndine Islamu. Mzikiti anthu akupita Friday la chisanu loka, kungo swali Juma, kungo maliza Juma, ndi kuti pamene po basi amaliza amenewo muzaonana nawo so wiki ya mawa. Ramadhani yafika, anthu akupereka zifukwa, sindisala chifukwa cha zakuti zifukwa zopanda pake. Nthawi ya zakati yafika, aliyense akupereka zifukwa. Dini imeneyo, imene ndi dini imene maswahaba anasiya, imene ndi dini imene matabi'una adasiya, imene ndi dini imene matabi'u tabi'ina adaisiya, imene ndi dini imene achina Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Abdullah ibn Mubarak, maimamu akulu. Imene ndi dini imene anaisiya, kapena tasintha tatenga zina. Pamenepo ndi pamene timafunika kuti ife tizizifusa, kenako ndi kumabwerera ku line tikamva mbiri za anthu olungama amenewa, mmene amapangira ibada, mmene amasalira kudya, mmene ankayankhulira ndi anthu, mmene ankakhalira mu community. Ifeso ndikupanga kope omweyo umenewo, ndi kuti insha Allah subhanahu wa ta'ala izza, kapena kuti ulemu umene Islamu ankalandira kalekale, Allah subhanahu wa ta'ala umenewo aubwelesa mu community yathu. Allah subhanahu wa ta'ala ulemu umenewo azaubwelesa paziko la pasi pano kwa Islamu manda mpaka na siku la Kiyama. Kufikira pamene tikhale tikupitiliza nkhani imene ya Imam Zainul Abidin, mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbiri za anthu olungama.